Lako kita mintu' massola nasang. La'birka lako kita di Pongtondok. Kumua, kamareke-reke mo mai saba' allo samadodona allo. Na iatu tedong la dipolai bassi matanan te melambi', tapatamami tarappak. Apa la nawali te sara' la kuposara', totemo, dipetta'da lako Bapak Pengantar damai Stasi Tonglo na anta'ki langka passambayang. La kikua tabe' rokko te tarampak kamasussan siman rokko te luba'ba to'doan bui mata. Tabe' langngan massalialang siman dao ma'kambuno sane dao panito disembang sola landa' siayoka. Langngan suleng karara'na to dipolindona bulan, to dipobarrena allo, torroan pekapuangan. Siman timban tingayona te mai to maluang ba'teng to masinggung karangan pa'inawanna to manarang untintingi buntu to pande ulla' pala' paitanete, torroan to ma'parenta pa'gantiananna. Randuk dio mai Kabupaten landa' tama te lepongan tondok. Bapak Anggota Dewan Kabupaten Tana Toraja, sola mintu' torroan to ma'parenta lan mai te lili'na lepongan tondok. Tabe' angganna to sikambi' aluk mellao langi' sangka' turun ri Batara. Bapak Pastor, Dewan Stasi, Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, Majelis Gereja, siman mintu' rapu tu nalambi' inde ka'tuan sunga'na dete inde mammaran mata, ullendung inde kamasussan diona untongkonni allo leko'na unnisungi kulla' sumulena inde tomatuanta Nenek Wilda. Mai la dipatengka inde ada' la umpatarru' inde ada'na katongkonan sangka'na inde kabotoan kulla'. Situru' lan mai te lepongan tondok sipanglolaban lan mai te pellikuan lembang. Kumua dolo lolana pana'ta te mai torro tomatuanta siulu' situru' ada' diona la untina' bamba kollongna inde naposonda namali' naposellena kaboro' anak nadadian sola sile to barra'na lako te to manda' mennulu sau' siulu' karasan tang ompolo bintanna sali'. Almarhum Alexander Alla ba'tu nene'na Wilda. Namane dipana'ta la dika'tu sunga'na la ditina' bamba kollongna inde batuan. Sia la umpatarru'i tu mintu' sara' pengkarangan lan te katongkonan. Tabe' lako mintu' kupoindo'na kupoambe'na. Makalima kita mintu' angga sola nasang ta sita'tampa diong suleng karara'ta ta siparapa' padiong riang mala'bi'ta ta palaku pa'tunduan ta massambayang. Kita mintu' matuangki pa'rannuanan tu bu'tu dio mai ba'tu pira-pira inan sisola to ma'rapu sia kami sola nasang lan te melambi' iate. Naullendui te sara' katongkonan o Puang lan te lepongan tondok tontong diangkaran ada' mangka natanan tandang nene' kiponene' to dolo kipotodolo. Dolo o Puang la dika'tu sunga'na la ditina' bamba kollongna inde patuan inan kamasussan. Anta'i o Puang saladanni, angki pada-pada unno'ko' lan te inan kamasussan, tontong sipakatana misa' sola misa'. Lako dipasulena lako tampa rapa'na inde tomatuangki, disorong mati kalemi, napa'poriammi sia posammi tu tontong dadi lan tangnga-tangngaki. Iamote o Puang tu pangandoki, tu kisorong mati kalemi, ma'tete lan Puangki Puang Yesu, tu tuo ma'parenta sisola kamu anna Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Pokada lako datu nyata sola nasang. Ma'kurre sumanga'ki sola nasang, ma'kurre porayaki lako kita keluarga. Anna melambi'-lambi' setu anakku Pak Victor, sessolaki' ma'dokko, saba' nakuanna' io allo sara' ambe'. Jadi iate anakku Pak Victor io, rampo tongan sengke keke bassi. Saba' ia sia kupokadai, iate nene'na te to tungara do mai, nene' kapala tua do mai, tengnga rampa, anna rampo sengke bassi tu anakku Pak Victor. Anakku Pak Victor tae' bedana ku batang to garampa. Na iate nene'na te to tungara do mai, anakna kapala tua to garampa. Dadi tatandai tu kita keluarga sola nasang kumua rampo sisolangki' ma'dokko, nakua keluarga kurre sumanga' tu karampoanta, rampokanni sisolangkan ma'dokko, paokoranta, nakua keluarga tang la kibela lambae. Jadi seterusna ko ia duka te anakku Pak Victor io, ko mencalon duka lako te calon bupati. Jadi iamoto kukua, iate anakku Pak Victor rampo pemaliang kalena dona mai tongkonan garampa dengan. Mbai iamoto kuparampo lako anakku Pak Victor to sumanga'. La kikua tabe' inde kipadolo lamban, siman inde kipobunga' tongkon, rokko te luba'ba kamarintinan, rokko te tarampak kamaindunan ma'allo totemo. Makalima to kumua salama' sitammu mali' paiman sirompa' kaboro'. Lendu' tama te ada'na katongkonan, tiumba tama te sangka'na ma'bilan te dirambe. Angke dessiman langngan massalialan langngan ma'kambuno sane' dao pani to disembang sola landa' siayoka. Langngan suleng karara'na angganna te mai to dipolindona bulan, angganna to dipomarrena allo, torroan te kabuangan tungkasanganna. Siampara lamba' sibarru barana' angganna mintu' to dipoparandena tondok, to dipotangdanna pangleon lammai te lili'na lepongan tondok, tondok disuaya. Lili'na padang ri Sangalla', lili'na basse tangngana tondok natarana tongkonan layuk ke. Taruk bulawanna lindona bulan, lalosu kandorena kabarean kulla'. Mintu' komi kupekatabe'i, pantan komi kupessimanni. Angganna te mai to sitaranak kaluku mellao langi', sitaranak sangka' turun ri Batara. Digente' to tang mekalupu' angga, to tang mekata'ka', to patutungan bia' lako ba'bana lembang, to patetangan massulo-sulo lako pentutuan lipu. Tuang Pastor Dewan Stasi ullendu'i Paroki Kristus Iman Agung Abadi Sangalla', ullendu'i Stasi Suaya ma'pana'ta' lan te lepongan tondok, situru' passanan tengkona lan te kulla' tapemarassan. Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, Pak Imang sola mintu' to sikambi' aluk masero pindan sangka' mabase banawa. Lammai te tangngana tondok pakanna jomai ba'tu pira-pira pentutuan lipu. Angganna to digente' to manarang untintingi buntu, to pande ulla'pa-la'pai tanete. To sitoe tokon patokona lembang, sitaranak bose tang damma'na te pangleon. Torroan to ma'parenta pa'gantiananna, randuku domai madona, landa' tama te tondok lili'na Lembang Kaero. Bapak Kepala Lembang, Kepala Dusun sola mintu' sangsitoeanna, tae' komi kupasala rinding, tae' komi kupataleko na manangga banua. Lalanna te lepongan tondok la tiumba'na jomai ba'bana lembang angga na mintu' torroan to ma'parenta tungkasanganna. Mintu' rara buku tanda kanan tanda kiri jomai tepo apa'na leso karuanna dalu sangpulonanna. Inde to ditongkonni allo leko'na, diisungi kulla' sumulena te ma'allo totemo. Iamo torro tomatuanta almarhum Alexander Alla ba'tu nene'na Wilda. Tu nalambi' sumpu suka'na, nadete'kanna bunu'na. Tau pourung pale' rara buku jomai ba'bana lembang, jomai pentutuan lipu, unggaraga sangke'deran kumombong sangtiangkaran tu mengka tu mannumbating tu'tun tu mammario. Anggarara buku tiumba alammai te lili'na lepongan tondok, mengkara'pa alammai lili'na basse tangngana, tiumba alammai lili'na tallu lembangna padang ri Sangalla'. Sipanglola ban rara buku tu tiumba alammai lili'na basse kakanna, mengkara'pa alammai lili'na padang ri Ma'kale. Angga pantaranakna Puang Amba Bunga', pa'dende-dendena Puang Bullu Matua. Angga pantaranakna Rampe Matampu', pa'dende-dendena tondok katappuranna masiang, ba'na lammai te lili'na padang ri Sangalla', basse tangngana, la dollokna basse kakanna padang ri Ma'kale, la tiumba'na padang di Ulusalu, la mengkara'panna padang ri Madandan, tondokna siane' Karasik, siak daenanna to dipodatu muane, la tiumba'na pantaranakna padang ri Mandetek, pa'dende-dendena arring lammai padang ri Mandetek. Mintu' komi rara buku tanda kanan tanda kairi, tiumba dio mai ba'bana. Ullendu'i te mai sorong sepu taduan tole, ullendu'i te mai kada mabali lako batang di kaleta. Kikua rokko suleng karara'na rara makamban tu isung kaboro' molang te lantang karampuang boyo. Tas te kaisungan to mata'ka. Tabe' tingayo boko' tasimangkanan kairinta, talo'bangan pisang ruang rinding, takillangan pisang kanna banua. Narokko pameka indo' rokko sangkapuran pangan, dikkan lamai kambe diong sangpelambaran bolu. Tanda tassinapa bunu'na, sipakatana torro, rokko balaran nampa, sipamatoto' diong sangpelambaran bolu. Karampuanta massola nasang kakendenan tangga mairi' rara buku tanda kanan tanda kairi. La tiumba lammai te lili'na basse tangngana padang ri Sangalla'. La tiumba'na padang ri Ma'kale, la mengkara'panna padang di Ulusalu. La tiumba'na padang di Mandeteke, la dollokna padang di Madandan. La tiumba'na padang di Angin-angin. La mengkara'panna padang di Rantepao. Kikua salama' sitammu mali' paiman sirompa kaboro'. Tatarimai te sangkapuran pangan diong taruno silambi', tarande pala'i te sangro' to sampelo diong taruno sisambung. Karampuanta massola nasang kakendenan tangge mai. Jomai to ma'rapu angginna to ma'kaponan ao' lammai te tangnga-tangnga katongkonan. Kumua karampuanta titimang ma'tallo' tangkoka, langngan tirande ma'umburan tang tiseno. Kumua marassan sia te mai torroan diponene'na, dipoambe'na, dipoindo'na angganna rara buku tumanda' panariatan ullantang karampoan boyo' nasaladan pakaisungan to mata'ka'. Unrande pala'i te mai uai dipamatua tanak, ussaladan te mai sorongan wilassu dio mai torroan indo' ullendui to ma'rapu lan mai te tangngana tondok. Ki langngan torro messiman langngan massalialang unnisungu dao ma'kambuno sane, dao pani to disembang sola landa' siayoka, langngan suleng karada'na lindona bulan lalo sukanna roena kabarean kulla' torroan pekapuangan. Sisola te mai to siria kaparengngesan sitaranak pa'tagarian. Angga mintu' parandena tondok tangdanna pangalion pa'rannuanan massola nasang. Angganna to siria sura' madatunna Puang to tumampa rara'ta sisaladan sangka' mabase banawanna Puang titanan tallu tirindu batu lalikan dao mai masonggana to palullungan to pasarong dao mai to pasaloko-lokoan. Tuang pastor, prodiakon, pengantara, ketua rukun sola mintu' sangsitoyanna lan mai te sangpaliliranna Paroki Kristus Iman Agung Abadi Sangalla' nasaladan Stasi Suaya. Lako angganna Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, Majelis Gereja, angganna Pak Imang mintu' komi to sitaranak kaluku masero pindan sangka' mabase banawa, silele komi ki pekatabe' pantan komi ki pessiman. Angganna to sitoe tokon patokona lembang sitaranak bose pebosena lopi, to digente' to manarang untintingi buntu to pande ulla' palapai tanete digente' to pasammolangiran torroan to ma'parenta pa'gantiananna, randuku do mai Madona, la diona mai kabupaten, la diona mai kecamatan makalima'na, lan mai te lili'na Lembang Kaero. Lembang Pak Dusun sola mintu' sangsitoyanna, mintu' komi torroan to ma'parenta, lalanna te lepongan tondok la tiumba'na dio bai ba'bana lembang kipessimanni angga kipekatabe'i. Angganna mintu' rara buku tanda kanan tanda kairi, tu tiumba' dio mai ba'bana lembang mengkara'pa dio mai pentutuan lipu, tu unnisung kaboro' lan te katongkonan tasik lan te kamarentinan, Untongkonni allo leko'na, unnisungi kulla' sumulena inde to bosi ongi'na, to lollo passarunganna sia nene'na Wilda tu kasanganna. Angga mintu' sile to marra'na polo kaindi'na, angga anakna dadian mintu' tuna turiangna. Kumua la langngankan sanglau enda', la endek sanglente pelalan, langngan tontong pasumbungan puduk paumpuran pa'ulelean dio mai to ma'rapu anggenna to memponan ao' lan mai te tangnga-tangnga katongkonan. To kumua marassan siapa te mai rara buku, urrande pala'i te mai uai dipamatua tanaka, burana inde padang tuo balo' daenan tumbo tumuku padang ri Suaya. Tu nabaenan kaboro' torro indo', ullendui to ma'rapu nasaladan kada bisa lan mai te tangngana tondok. Upu' dukaki' sipamatua induk sipabanu karurungan, diong sangkapuran pangan, diong sangpelambaran bolu, situru' te mai kada sangbuku, sipanglola ban te mai sangpati kanan bisara kada mali' lako batang ri kaleta. Apa dikua lako batang ri kaleta, lako tondon to batangta, angganna rara buku tumanda' panaria tannun inde lantang karampoan boyo nasaladan pa inde kaisungan to mata'ka. Kumua denni mani' torro makairi unnisung torro makadonton. Denni mani' membulean tang palambi' te mai sorongan sepu' taduan sappa baenan pelo' makalima te mai uai dipamatua tana. Kumua mintu'na tangke tang dilambi'na, angganna tang dikaratuinna, tang unnissan tangana te mai ampa', tang umpemaranga pangliso rara'na te mai rantean tuyu. Apa dikua mintu'na katang palambiran, angganna katang maupuran, langngan duka tang la ditungkanan, ende' tang la dianggai. Sangadinna la susimo angganna ten passiruanna kita torro tolino mairi' mentau mata. Kumua nenne'ki' nalambi' te mai katang palambiran nasaladan katang maupuran. Apa la dikua, belanna kita duka massola nasang pantaranakna te mai tongkonan layuk, panglolloanna te mai esungan pa'kalandoan. To maluang ba'teng batu ba'tengta, to masinggung karangan passiruanta, la ungkalo' anna tang sala kalo', la umbori' anna tang sala bori'. Na tontong bang kada nene' lako batang di kaleta, bisara to dolo panglentenan panikuan. To kumua manda'ki' la sangkutu' bande, la bintingki' sangboki amboran. Tasusi tonna nene'ta tenturan to dolota, manda' sirandanan manda' bintin sipotampo matoto' ke denni nalambi' sumpu suka'na nadete'kanna bunu'na. Kumua kamu duka massola nasang la ungkalo'i anna tang sala kalo', la umbori' anna tang sala bori'. Anna tontong passakkena Puang to tumampa rara'ta ra'pak-ra'pakna, la umbura'ki' usang pindan, la umpipikkiki' tana taksang gori-gori. Anta tontong masakke mairi' marudindin massola nasang, untongkonni allo leko'na, unnisungi kulla' sumulena, inde to ka'tuang indi pudukna, ronta' bannang inawonna. La kukua sampa' batengku ra tondo' pangngo'tonan marioku, kusampa'ki' talu langngan, kutendengki' taparaya, na langngan bulan pada langngan parayanta, kendek matanna allo pada langngan tua'ta, anta langngan matua induk rekke banu karurungan, tontong narinding pala' Puang to tumampata. Tabe' rokko rian mala'bi' tamassola nasang, situru' lan te ada'na katongkonan, sipanglola ban lan te sangka'na to'doan bui mata. Kumua upu' siamiki' untarima marampa'i te mai baenan uai lassu dio mai to ma'rapu, lendu'i torro indo' lan te tangngana tondok. Kumua kombai la bayu sielle'namo, dodo sangkalamma'namo, ke langnganmiki' kambiosan tu sangrara'ta, endekmoki' ka'bi' riti ulawan pa'gantiananta, la umpasundunni inde katongkonanta, la umpaupu' kamarintinanta lako te sia nene'na Wilda tu ka'tuang indi pudukna, ronta' bannang inawanna. Apa to kumua sidoloan sipembulewananni mani' sangrara'ta, sitengkanni mani' te mai pa'gantiananta. La kikua kamu duka massola nasang maluang ba'teng batu ba'tengmi, masinggung karangan pa'inawammi. La umpabayu-bayu sielle'na, la umpadodi-dodo sangkalamma'na. Belanna kumua kisanda tonganni dio batang dikaleki, to kumua indekanni tali-tali bannu, indekanni songko' peladaran. Apa la dikua mintu'ki' torro tolino mairi' mentau mata, nenne'ki' nalambi' katang palambiran, nadete' katang maupuran. Anna Puang Matua mora dao tangngana langi', Puang titanan tallu tirindu batu lalikan. Sisola nene' manganna sangka' to dolo panglentenan panikuan lan mai te tangngana tondok. Tontong la umpamalong ba'teng batu ba'tengta. Den siopa' dipoupa', paraya dipoparaya, na katongkonanta la sumpu langngan lolokna, upu' langngan pendaunanna. Na kikua umbai la bayu selle'namo tabe' tatanan rampa'mo talinga duanta tapalidan suling sayo kata, kilambi'pi sangarara'ta, kidete'pi pa'gantiananta. Iamotu rombonganna keluarga Nenek Iwan, keluarga Nenek Iwan, Inde Suaya, rampo mempatumali tutung kaboro' lako to balu, la torro marintingki' langngan lantangna moro' 30 sae lako 33. Kue toring-toringna te'e. Sitarru'na, rombonganna Mama Desti, sia Mama Desti Inde Suaya, rampo mempatumali tutung kaboro' lako to balu, la torro marintingki' langngan lantangna moro' 33 sae lako 33. Kue toring-toringna te'e. Sitarru'na rombonganna Nenek Aldo, sia Nenek Aldo Inde Suaya, rampo mempatumali tutung kaboro' lako to balu, la torro marintingki' langngan lantangna moro' 30 sae lako, namoro' 30 sae lako lantangna moro' 33. Kue toring-toringna te'e. Sitarru'na rombonganna Papa Indah, sia Papa Indah jong mai Mandetek, mempatu lako Nenek Adi, la torro marintingki' langngan lantangna moro' 8 sae lako 11. Kue toring-toringna te'e. Sitarru'na, rombonganna Nenek Rindi, sia Nene'na Rindi, lan mai Bau, rampo mempatumali tutung kaboro' lako Papana Olip, la torro marintingki' langngan lantangna moro' 18 sae lako 22. Kue toring-toringna te'e. Sitarru'na, rombonganna Pong Iwan, sia Pong Iwan Katangka, mempatu lako Pong Pera, la torro marintingki' langngan lantangna moro' 8 sae lako 11. Kue toring-toringna te'e. Sitarru'na, rombonganna sia Nene'na Nengsi, sia Nene' Nengsi Galintua, rampo mempatumali tutung lako Nenek Adi, la torro marintingki' langngan lantangna moro' 8 sae lako 11. Kue toring-toringna te'e. Sitarru'na rombonganna pa Nenek Nengsi, Nenek Nengsi Galintua, mempatumali tutung kaboro' lako to balu, la torro marintingki' langngan lantangna moro' 30 sae lako 33. Kue toring-toringna te'e. Sitarru'na rombonganna keluarga almarhumah Nenek Dudu, Nenek Dudu Madandan. Rampo untanda tasikki rara makamban untoling bulawanni buku tang sipederan tu'tun ma'tangkian suru', la torro marintingki' langngan inan nomoro' 1 ba'tu banua to mate. Kue toring-toringna te'e. Sitarru'na, rombonganna Papa Edward, sia Papa Edward Inde Suaya rampo mempatumali tutung lako Papana Olip, la torro marintingki' langngan lantangna moro' 18 sae lako 22. Kue toring-toringna te'e. Sitarru'na rombonganna Papa Rian, sia Papa Rian Katangka, rampo mempatumali tutung lako Nenek Adi, la torro marintingki' langngan lantangna moro' 8 sae lako 11. Kue toring-toringna te'e. Siumpu'na rombonganna Papa Aco, Papa Aco Suaya, mempatumali tutung lako to balu, la torro marintingki' langngan lantangna moro' 30 sae lako 33. Kue toring-toringna te'e. Sitarru'na rombonganna keluarga Nenek Bokko, keluarga Nenek Bokko Suaya. Untanda tasikki rara makamban untoling bulawanni buku tang sipederan tu'tun ma'tangkian suru', la torro marintingki' langngan inan nomoro' 1. Kue toring-toringna te'e. Sitarru'na rombonganna Nenek Appi, sia Nenek Appi jong mai Ulusalu. Untanda tasikki rara makamban untoling bulawanni buku tang sipederan tu'tun ma'tangkian suru', la torro marintingki' langngan inan nomoro' 1. Kue toring-toringna te'e. Sitarru'na rombonganna Nenek Beril, sia Nenek Beril Tongko, mempatumali tutung lako Nenek Julian, la torro marintingki' langngan lantang nomoro' 23 sae lako 27. Ko 20 ringa te'e. Sitarru'na rombonganna Papa Romi, Papa Romi, Papa Romi, Pao Eran Batu. Mempatumali tutung kaboro' lako to balu, la torro marintingki' langngan lantang nomoro' 30 sae lako 33. Kue toring-toringna te'e. Siumpu'na rombonganna Mama Nona, Mama Nona ba'tu Nenek Selin, Gantaran, mempatumali tu'tun lako to balu, la torro marintingki' langngan lantang nomoro 30 sae lako lantang nomoro 33. Kue toding-todingna tae'. Siumpu'na rombonganna Wanda, Wanda sola adinna, Wanda sola adinna inde Suaya. Rampo umpamanda' buntu rengnge'na rara makamban, umpabintin tana saririnna buku tang sipederan tu'tun ma'tangken suru', la langngangki' tang nomoro 1. Kue toding-todingna tae'. Sitaru'na rombonganna Mama Tika, Mama Tika Solo. Mempatumali tu'tun lako Pong Logis, la torro marintingki' langngan lantang nomoro 15 sae lako 17. Kue toding-todingna tae'. Sitaru'na rombonganna keluarga Nenek Geri, keluarga Nenek Geri Lamunan Ma'kale. Umpamanda' buntu rengnge'na rara makamban, umpabintin tana saririnna buku tang sipeaderan tu'tun ma'tangkean suru', la torro marintingki' langngan inan nomoro 1. Kue toding-todingna tae'. Sitaru'na rombonganna keluarga Papa Naisia, keluarga Papa Naisia Kote Tondok Iring. Mempatumali tu'tun lako Nenek Julian, la torro marintingki' langngan lantang nomoro 23 sae lako 27. Kue toding-todingna tae'. Sitaru'na rombonganna Mama Tika sia Mama Tika Solo. Mempatu lako nene'na Julian, la torro marintingki' langngan lantang nomoro 23 sae lako 27. Kue toding-todingna tae'. Sitaru'na rombonganna Nenek Pajar, Nenek Pajar Suaya, mempatumali tu'tun lako to balu, la torro marintingki' langngan lantang nomoro 33 sae lako 33. Kue toding-todingna tae'. Sitaru'na rombonganna Nenek Lani, Nenek Lani Suaya. Untanda tasiki rara makamban, untoding bulawanni buku tang sipederan tu'tun ma'tangkean suru', la torro marintingki' langngan inan nomoro 1. Kue toding-todingna tae'. Sitaru'na rombonganna Bati' Ne' Ga'deng, Bati' Ne' Ga'deng Angin-angin. Untanda tasiki rara makamban, untoding bulawanni buku tang sipederan tu'tun ma'tangkean suru', la torro marintingki' langngan inan nomoro 1. Sitaru'na rombonganna Pong Palen, Pong Palen inde Suaya, rampo mempatumali tu'tun lako Papa Olip, la torro marintingki' tama lantangna sia Papa'na Olip. Sitaru'na rombonganna Papa Jein sia Papa Jein Lobe, mempatu lako to balu, la torro marintingki' langngan lantangna to balu. Ba iamoto tu jona sangrada'ta, pa'gantiananta kisa'bu rara' inde meja protokol, tabe' pa'inang kalua'ta rara buku, tanda kanan tanda kairi, ke denpi sala basa na'i ba'tu sala sa'bu raka, ko tabe' tarampo bang inde meja protokol, na ditole dipakalolo ba'tu ditole dibasa, na masero pindan lendu' tama suling sayo kata, tama suling pa'peranginta. La dikua kombai la bayu selle'na dodo sangkalamma'namo rara buku tanda kanan tanda kairi karara'ta, ta bukai ulang kalu dende' kolikan lentekta, ta mempatu mali'na lako to inan mangka dipapatuangki' sola nasang. Den sia upa' dipoupa', paraya dipoparaya, lan te ada'na katongkonan, lan te sangka'na kamarintinan, kumua katongkonanta kitimang ma'tallo' tang poka, kirande ma'umburan tang tiseno. Salama' lako kita sola nasang, Puang tontong umpassakkeki'. Mau 33 di sana itu, kayak 30, 31, 32, 33. Iya, iya, iya. Tabe', lan sola nasang. Tabe' na tabe' na lako torro pupungna. Tabe' lako torro to parengnge'. Tabe' lako lo mala'bi'na Bapak Anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja. Tabe' lako torro to parenta, kabu'tunna jomai ba'bana lembang, lalanna te tondok. Tabe' lako torro indo', torro ambe'. La'biraka tabe' lako Bapak Pastor Eonistasi, Bapak Pendeta sisola mintu' majelis. Tabe' lako kita mintu' to rampo tongkon lan te tarampak. Maduse na lo totemo, tae'ki' kusala kupekatabe'i. Den te pantununna siunu' to mate sola anak nadadian la dipalassu. Iate pantununna Papa Jepri omai Padang Sappa, ta ma'pesuan nangkarne. Iate pantununna keluarga Ne' Mata. Ta ma'pesua, oke. Iate palongkona lalu tama katangka disanga kande kikiran bassi. Padang to, semua. Keluarga Nenek Lai, Buntu Kanan, Pasang, rombonganna Laso Sirra, Sapang, Sapang, rombonganna Pong Pera, Katangka, rombonganna Nenek Mega, Katangka, rombonganna Nenek Tato, Kaero, Wandula, rombong Bapak Usong, Wandula, rombonganna keluarga Bapak Andri, Wandula, rombonganna keluarga Nenek Lexi, Lampio, rombonganna keluarga Bapak Lewi, Balikpapan, rombonganna keluarga Nenek Felix, Wandula, rombonganna keluarga Nenek Rani, Rantepao, Jopa, Rante Dollok, rombonganna keluarga Nenek Depi, Suaya, rombonganna keluarga Nenek Sattu, Tongko, rombonganna keluarga almarhum Nenek Sampe, Suaya, rombonganna Nenek Leon, Suaya, rombonganna Nenek Celia, Suaya, rombonganna Nata.